Mati bojog. Ayo, ye, Bapak Dek, bunga lain ada awak ni lah bunga, eh. Eh, lima ni, lima ni. Dewi Parwati. Lima ni. Tamong sesinamur. Calon Betara Hyang Guru sami. Hilang lu deh. Bingung tiang ngigel, nyemet kicu kada ngigel. Ampura tiang yang ngigel, tiang mat kauh, puspa drué kejitin. Yang ngigel tiang mat kangin, penontoné man panak rawana. Indrajit. Aduh, inggih, suksma, saudara sami. Om Swastiastu. Eh, mara semangat, alit-alitné. Wah, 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 wah. Aduh, sing ada demen nganti kén candi. Kéngkén mati nih. Pas joh. Nah, tumben ngigel atur jak mik. Sing idang liwat sinyalné. Kasa suba ngraosang yadnya di Bali mula sing pegat-pegat nama yadnya. Napi malih niki mangkin ring Tanah Bang tiang muter polih ngatur ngayah pih. Ning ranang demen atin tiang ngatur ngayah srét mara neked tiang dini tuk. Uling puang tiang telepon jak Pak Tumirah. Yan jebok ngatur ngayah nyen di kéné di payadnya nak anu yadnya orang bapo kéné bakal berangkat ke Nirwana Resort ké. Semua Bapak. Nggih. Nggih, nak mula perjalanan hidup mula kénten. Nggih, mara niki né tiang kénten ngatur ngayah apa jak telepon no. Tiang sing basa-basi, tiang ben langsung nggih. Tiang sing mikir honor, tiang sing mikir sesari, pokoknya jak nggih. Seken, tiang sing mikir honor. Beda né mikir kan ragané. Coba tuh. Di samping tu dia boleh ngatur ngayah, jak ngenah iki mula gumi semangat, gumi sugih-sugih. Seken. Cak srét mara parkir tiang di sisin jalané mereked ini mara jam 6.30. Mau pedampiak itu dané sareng sami. Ibu ben mau metereng bepayas sih. Yang berpikir gini, ibu-ibu lansia nih, dia akan ngudiang ya, ternyata nak ngigel. Yang berpikir uling jam kuda ya ibu mau payas. Uling 1. Kéné jam 5 kéto semangat ibu-ibu penglingsir dué. Ané lingsir begini semangatné raga muda-muda udah kalah kena tua-tua. Makanya harus lebih semangat lagi tuh. Yang mau cek dia baru masa lingsir-lingsir ini kan masalah Pak. Man bajang-bajangné sing ngigel kita wah, wah ibu yang ibu PKK mau kena wah cekewah bingung bener ngurusin jadwal ngigel gitu. Nak mula kénten yang di jero mayadnya kasal sampun raos mayadnya. Ané cén ucung sing malu. Yén tiang di jumah tiang anu nang lagaé kéto, pasti ibu-ibu ucung tiang sing malu. Seken, kena napi? Kena di sajeroning mayadnya, ané paling tuyuh, ané paling liu nepung gaé, pasti ibu-ibu. Coba yadnya, udiang jok meradi merajan modalin, tapi malih karya atma udana kadi mangkin. Uli nungan nyait tangkih ibu-ibu. Kanti basuwut pin mani magampil-gampil masih ibu-ibu ngumah piring ibu-ibu. Nah. Kan kan? Pasti itu. Yang raga lanang tiang moni-moni paling ayah mebat ngelawar makan dek subagan jar piring mau hilang meceki. Makanya yang kemudian juga harus kita utamakan seorang ibu-ibu karena sukses di sajeroning yadnya labda karya ikang yadnya dijo alih. Mangkin Ida Dané sareng sami niki yén uwusan bénjang, bénjang kan nyagara gunung. Uwus nyagara gunung biasané cara jumah tiang bén mau pinung. Bén nunasin kebalian, boya ketampi yadnya apa sing. Yén tiang matur diolas tu misi kéto. Tiang sing ambrot, tiang sing bukan sing percaya kén balian sing. Yén tiang itu ngelah gaé niku tiang kena apa tiang labda karya ikang yadnya uli dija alih carané. Uling di kenyem ibu-ibu. Kalau bu ibu-ibu nyak mau kenyem, mau kenyir, ijo, gedé. Yadnya niku pasti ko sampun labda karya, pasti. Bendan ja nangun yadnya, muga makarya rego ibu-ibu jeg nyebeng. Misi alis mau pecu, bibih muju. Jeg gagal yadnya, gagal. Kénten makanan mangkin sampun ibu-ibu puniki jag napi malih kadi wau wénten sesolahan dadong rérot. Wih, yang berpikir uling pidannya latihan ke ibu-ibu. Semangat ragané kang ngatur ngayah tuh amat tuh. Uli mau payas kan yang boleh jatuh pun ibu-ibu mone nu nyak mau payas cuma dadong ya cuma nyak sing tiang. Seken. Harus kita bu, tepuk tangan lagi bu, ibu-ibu dulu. Astungkara ragané niki sareng sami panjang yuswa sehat selalu bu. Panjang terus panjang yang niki malih solah bu. Cuma dia ada dong dia nang ngigel masih bu. Kalau di kejang Clio nih dogeng. Sapa jang ngigel kéné sing punya ayo ngigel ramé-ramé kéné sing nya kalau bos jang Clio seni kaon ya ngigel apa yang dia. Tapi kalau yang ibu-ibu ini kan lo mau payas bu, yang radong ya cuma sing nyak mau payas kasal boy mang ngigel bajuné keleso, kamané keleso gitu. Kayak walau yang pun mau payas nah ibu-ibu nomor satu mulai seken. Kurenan tiang mau jumah bu, kurenan tiang jumah tuh yang ke pura tuh mau payas tuh, tuh orang bu. Yén kurenan tiang ke pura jam 8 peteng nih, jam 7 semeng bu di salon. Mau payas nih. Jam 12 tengah tepat mulih ngomang kucit ngaman. Yang sing sombong kurenan tiang ngomang kucit ngaman tuh nak misi bulu mata bu. Mau sanggul, mau lipstik, mau merah pipi, natat maman kucit. Kan di kandang kucit itu brio. Oh, kucit. Sing nyak ngamah kucit itu. Turah tiang kucit tiang berpikir turah. Tumben ada céléng mau sanggul. Udia seken ampura ini ulian tiang yo tak tiang usak apa kéngkén sing ngerti. Jeg kudiang jeg ibané mayasin kurenan tiang jumah jeg nget paling jelék tepukin mata. Kéwala yén kurenan pisaga jeg sing mau payas jeg jegég tepuk. Usak apa kéngkén sing ngerti. Kéwala dia paling jelék kurenan tiang terus terang tiang sayang luar biasa ngajak kurenan tiang. Karena napi? Ada prinsip di balik kesuksesan seorang laki-laki. lagi ada sosok wanita di belakangnya. Oh. Makanya laki-laki jangan pegat mata mati nih. Nah, tak kau sing engkén mati mi sing engkén, yang penting pragina nu hidup. Ngraos dari si Yadnya Atma Wedana kadi mangkin pih deh pengenang tiang bengong niki. Mau tiang polih penyanggra rika ring jeroné Pak Kiai. Pih. Dini mula cek demen adi hidup dini di Tanah Bang seken sing perlu biaya. Lu bulan gratis. Mbok kéto masangih gratis. Mbok kéto ngaben gratis. Nyekah gratis. Nyén ben nyak nyekah nih, yuk. Gratis. Kalau biar tapi gratis nyekah ngaben gratis, ada sih nak nyak maben masih di sana. Tapi yang mau program pemimpin sekadi sapunika cek kemudian masyarakatnya cek demen, pasti demen. Tinggal ngurus nganten gitu sih. Makanya tiang demen, tiang mau ngelah panak jumah Pak ampura doh, nak perjalanan hidup wastané. Seken kadén nak kalbin mani luung sing masih. Setiap pidan dong. Pejalan hidup beli nu cenik, nu cenik lagu berpikir bah bendan truna demen nanti ngelah tunangan. Bo majalan lantaran bo truna ngelah tunangan, kadén nak ngelah tunangan demen sing masih. Bilang konden marung liwat bedik, bo telepon ke tunangan lamat bedik malas WA, bo ngamul tunangannya stres masih otak. Gitu kayak. Berpikir masih ah bendan kayang bo nganten pasti tenang. Nganten lantas kadén nak bo tenang sing masih. Kurang nagih kéné, nagih ko salon, nagih magenep-genep stres nas. Berpikir bendan ngelah panak mara santai. Lah panak jamaah tiang dua ngelah panak. Kadén nak santai hidup nyangat-nyangat ruwet-ruwet nas. Panak nagih beli motor, panak mayah SPP cak setruk nasi. Ah, ngelah mantu mara aman. Saja. Seken Bu, 2 bulan tiang ngelah mantu. Mara 2 bulan panak tiang pelih-pelih nganten. Kadén nak tenang hidup sing masih. Kadén nak ngelah mantu bukan tenang, kadén nak tenang sing. Berpikir terus otak, perasaan. Ngelah mantu baru uli joh be kalau tu. Sing tawang kéngkén karakter yo. Raga jadi mayasa jadi. Pang sing salah tampi mantu. Tiang mau kauk gigis-gigis cuma. Pani sing nengkik. Metengkeng metelan aja. Jelek betiang orang ngentut tiang gigis-gigis. Pang sing salah tampi mantu. Orang biasanya pidan dia nak biasa, ada siap binatang. Mené siapa ulah tu, wah, itu biasa pidan. Jadi lek sekak ngelah mantu sing pani. Kéto hidup perjalanan hidup. Tapi ya mula ngraos perjalanan hidup kadi mangkin nak sami harus proses nika harus berjalan nih. Ngraos ané kurenan aja duni ngomong tiang duni sedon ngomong kurenan tiang. Nah mula jelek kurenan tiang seken jelek. Kecuali tiang gelap kali kurenan jelek. Dalam prinsip hidup tiang nak jelek pasti awet, pasti awet. Makanya truna-truna niki Tanah Abang yang kal ngalih kurenan, ya, diolas dong ngalih kurenan jegég. Seken. Karena yang nak jegég dia yakin umur 70, umur 80 pasti nu jegég tuh. Coba kurenan jelek. Kanti mati nu jelek. Amat awet itu. Tapi dia pin jelek kurenan dia terus terang demen dia ngelah kurenan yo kena nih. Alih pis kurenan tiang dua bu seken. Ijo jang tiang pis tiang bakat penuh ngalih. Siang di kantong celana bakat penuh, di dompet jang bakat penuh. Gitu. Kalau yang ngomong kalau mau payas, mau Déwa Ratu tuh orang, kurenan tiang mau payas di celana ke mana? Ke pura bu seken. Nah, kalau salah modal lah, wadah ulih limang dino kal karya dia tiang bu stres ujung jumah. Semeng jam 8 konen melah kedat mantu bu memunyi bel motor di wang. Titit paket. Oh, wai bisa ping lima tukang paket itu. Apa pakaian Rejang Sari, apa pakaian Rejang Renteng, apa pakaian Rejang Sumping Kelati. Ada seka Rejang jumah 11, 20 miluin lagi nih. Sangkan cek mapayas, dogén yang mapuro bete Ratu payas di luhur, Bu, set, bunga, bunga emas, semprotan. Tuun bedik sanggul, Bu. Sanggul né, amun dalan guling gedé. Tuun bedik kalung, joda. Baju kebaya Prancis, tas M. Malah deh. Kamen, BTN. Kamenné mahal to, Bu. BTN adané to. To, Bu. Kéto nyingkuran dia. Kalau né nyaman dia, yang cilik sing. Ada akhirnya mana kurenan to nemu melipit bangka. Dong ya kurenan kalau beli baju, orang ada. Jelék ben orang, orang cek baju kebaya to. 6 bulan to kita ngono. Kalau beli baju kurenan to, sudah jani bejang atur ya aja di nemu pulau né. Lek, Lek, pesuan banci pang ada cangor to di sini. Kesantrene santri lebat sampun lumaksana miber marwantenin mertapada. Bangkit to subuh, bangkit to subuh. Beruk nyamping sidang belinang kolokan. Kasing telas cicing ruang ruing baluan lili gobleng cinoko bengan tu aku. Nih, bocah dari mau kuncen, orang cilian namanya. Itu tukang keyboardnya mangke. Matur kusuma. Matur kusuma nih. Terima kasih apa ya, Nggih? Ada matur suksema. Maturan ke sema. Suksema. Oh, masuk sema. Ada. Inggih. Kaping ajengan bisa. Pertama-tama kuwi bahasa Bali apa? Kaping ajeng. Ah. Lek-lek segera, Pak. Inggih. Nyomanin. Nyomonin. Nyomanin. Munyungin. Ya. Nyomonin. Tangko. Kaping ajeng Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mugi kenak rahayu rajeg semeton mriki ring Jakarta nggih. Apa? Tanah Abang. Wah. Abang. Oh, Tanah Abang nggih. Ampura tiyang meju. Majujuk. Meju. Mara teka di meju kok kita megelekan. Meju. Juk. Ibu-ibu melinggih pecel pepek. Wadah. Wis kucit. Ibu melinggih apa? Pedampiak. Si pecel pepek. Ibu pepek dampiak. Pe. Pedam. Dampiak. Piak. Pedampiak. Bapake kok ndriko celak-celak aja. Apa? Hah? Glindang-glindeng. Ah, glindang-glindong. Ah! Iki mula buang iki Pak Bejog, Pak Bejog. Adi Bejog. Napa jenengipun ya? Jebog, si Bejog. Balik-balik sih ada aja. Ternyata jebog nggih. Ampura mbok nggih. Nah, tiyang kenten unggul-unggul ya kenten Sugriwa sareng sami. Sugra. Dra. S U. S U su. Susun ngéné. Ya. S U su. S U su. Gra gra. Gra gra. Sugriwa. Loh, Sumbali. Nah. Sugriwa Sumbali ceritané to adané cerita Ramanaya. Ramayana. Iya. Ramayana. Ramaya menyama. Ada. Ramayana. Tapi Sang Rama kan ngelah nyama. Gitu. Adané Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Uki, Purati. Wuku to. Wuku kijang. Iya. Wuku. Wuku. Ampura, Mbok, malih pisan, Pak. Niki tiyang saking Iwang matur basa Bali. Critanipun ya kula mboten wong Bali, critanipun ya tiyang nak Jawa. Tapi astungkara ya, Mas. Apa kacang kapri? Apa? Astungkara, ci astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali. Nah. Pang gondong 27 ya demen. Bangga sebagai orang Bali. Ada yang nanya ci bangga demen dah. Loh, nak Bali ini kaya nggih terkenal di seluruh dunia demen makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Itu saja. Makanipun ya tiyang saking Jawi penculuk Rogo Jampi. Penculuk Rogo Jampi. Ada nyeluluk maling sampi. Iya, ya nggih, penculuk Rogo Jampi teka omah tiyang. Tapi mangkin sampun pagidih di Bali. Oh, wih, pagidih cilik. Sing cang magidihang awak. Iya. Lamun pagidih nak sing aku nak gidih. Tiyang terpaksa magidihang awak. Kurang tiyang saking mriki ring Kota Mlodan niku Desa Bongolan. Hah. Apa adane? Bongan. Bongan tiyang sing taneman ya niku. Kudang hari raya ya niku ya lebaran sempitan ya tiyang sing taneman. Ini lebaran nih. Apa adane? Lebaran. Tuh, Mbok, pokoknya buat sing ten mulih tiyang ke Jawa, Pak. Punau di Bali. Wes, sing ten mulih. Sing mekita. Tapi sing cang sing lah umah nu di Jawa. Aku lek-lek mulih. Kok di Bali ngatur ayah di pura, ya demen ya tiyang. Nah, kalau luung ci banyak di Bali. Kurang tiyang nak cara nang Bali yang pada umumnya demen megawe. Oh, kurang ci demen megawe. Tuni jam 3 ndas lemah mbok bangun kurang cang. Langsung megawe. Ngencah kan pulas. Nah, anyang-anyangan, Bu, sik, yo. Sisikne kekeh, pasangne kembung, betene mentul. Hah? Iki ora buang niki, yo. Wis bungut sih. Bungut tak, oh, bungut jaruh, bungut situ. Janten, Bu. Tapi pagi-pagi bangun paling tidak ya nyampat bersih-bersih. Nah, di saja. Pekarangan kita harus darling, sadar lingkungan. Apa maneh sing papadane peduli ajak lingkungan ya. Nyampat malu. Nyampat sadurunge pekarangan sampai nang lebuh. Sida resik kelemahan astungkara sida resik sadurunge idup. Nah. Suba kedas makejang. Mara manjus. Manjus. Makamen. Makamen, mabaju. Konden manjus, macelana anu. Meripet. Ngono suud manjus langsung makamen ngusap dong sing masuk angin. Aduh, si meripet si jang orto. Nah, lengkap dong macelana, makamen, mabaju, masendang. Oh, nasi cok. Oh, mara nu nasi cok. Manjus selamat rahayu rahajeng kemulihan. Sananing pangupajiwa sida kapica antuk Ida Sang Hyang Widi Widiana. Yes. Ida Sang Hyang sapa? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, ning mrajaning sanggane paling. Sila maduwe sesuwunane nika. Lawang sesuwunan. Idus, idus. Inget, inget kan nak lingsir nih. Inggih. Makanya uyut ya. Ayo nih. Tiang, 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 tiang. Aing, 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 tiang, tiang. Ada nak inget kan tiang nih. Lanjut, Pak, Bu, ampura, Bu, mantep ya, cepet gitu. Kurang tiang semeng nak langsung megawe. Oh, semeng mau megawe. Tengah ben megawe. Hebat tuh. Sore mengaso jebos manten ben megaé. Luar biasa. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Mau jorok kucing lo. Lembur, nak lembur, Pak, Bu, dibuang apa? Lembur. Lembur. Cak nyén. Aja cang. Nak ginane ati, Bu, tiang ten imut ten lek ya, ya tiang lah. Gegaén ya geginan medagang canang uling kidul lego. Nu medagang canang. Waduh, satu hari, Pak, Bu, medagang canang ngalih bati 50 juta kan boker. Wah. Canang apa sih 50 juta sing ngalih bati? 50 kuda. 50 tali kan mau liu. 50 tali mau liu, kadang telung tali, petang tali, tali piring, tali benang. Nah, kalau tali piring, tali benang lagu. Makanya negul cepetnya kan tali piring ono, tali benang ono. Oh, dadi. Nah, cepet kuda tiang nak kok terkenal spesial. Spesial, nah. Malah ukuran pedidi, oh. Mungkin. Kira-kira moné cepet. Oh, cepet kuda ci mono. Kira-kira. Cepet kuda cine mengken. Nih. Waduh, kok besar. Hah? Kira-kira manten kok ampura nak kira-kira. Tuh. Pasnya mon. Cepet apa kemo aku? Iya. Iki jorok sampean ya nggih. Ci jorok to. Lho, nak bali gawe cepet masa medhuwur kan beten mriki mabuk. Nggih, pakai semata kuwi. Oh, semat. Oh, semat. Oh. Ceklek, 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 kan masak medhuwur gawe cepet nyanan ceklek, ceklek, ceklek. Yang nak kembang rampe buang. Ah. Iki mula buang. Kembang rampe apa beten itu jos aja. Oh, jahit cepet di Tanah Abang kembang rampe di Pejaten kan jos. Gamping ya mriki wadah jemur. Gunungane maro kembang rampe. Oh, ya. Tebune cuma pemeklu ngali sampai tuh. Jadi sing engken yang penting sukla. Kalau kenjel kurang tiang. Oh, kalau kenjel turu ayo istirahat, nanti bapak yang bertanding gitu. Oh, bertanding gitu lah. Bertanding loh. Bertanding. Canang, yang penting cepetnya nung kayak, Bu. Tawang, Bu. Oh, yang, oh, ci, saya marangan kurang ci nanding canang. Nanding canang. Tapi cepetnya bawa nung kayak manusia itu ya. Masa melinggemnya nak kenkenan ya jelek. Hah? Jelek bunga, jelek bunga. Oh, nung kayak manusia. Ah, jelek bunga asal buat cepet, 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 cepet. Kayak, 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 bebeng, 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 bebeng. Nung kayak jelek bunga, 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 man, 300, jelek bunga, jelek bunga, berebelah. Eh, kok mundur hitungannya kok? Begitu. Gul. Oh, dia tegul. Men tebune kok, Den. Oh, bisa tebu, bro? Eh, tebune tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga. Bungane kok telah. Begitu? Lu butuh-butuhnya. Nih. Ini mula buang. Ini nyerempet, nyerempet, ini mau muji kemo lagu. Yang penting tulus ikhlas maturan ya, ya diatur tebune kok jenenge coklat tua no. Nah, ini udah omong sih, Ben. Yang tugas niki odalan, Bu. Oh, ada odalan? Ngayah di Pura Dalem. Oh, Pura Dalem. Pura Dalem ngenter linggih 1 bulan 7 dina. Nanggung 15 menit kok. Wah, kayang menit iki inget, Bu. Ngayah satu keluarga, panak kuren konyang ngayah. Satu keluarga ngatur ngayah, oh, bulan 7 dina. Harus eling. Sing mau pamit? Sing mau pamit oleh pura. Wih, sing mau pamit cilik. Pangirit ijo pensi. Maksudnya nggih? Kok sing mau pamit kan di pura nunas terus ya. Gratis polone wong sing pamit. Eh, ki numpang hidup ada di pura tuh sing ngayah. Nang ali rayu kok numpang hidup. Men? Ngae penjor, ngae tlatak, ngae sengkui, ngae cedok, ngae taring, cang mula terkenal, mula jelema ngae-ngae. Ye, jelema ngae-ngae nih. Ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok, konyang ngae-ngae tuh tai blek. Hah? Eh, terus jelema ngae-ngae, dan tuh madan tukang gae tuh yang di pura di banjar, tuh madan pengayah. Pengayah. Wow. Oh, kurang kami ngayah. Iya. Sing juari cang padahal sing juari cang orang kurang kami kurang ngayah. Oke, kita sing juari orang apa? Nah, bukan lu. Ngayah aja kurang orang aja bener-bener sih, oke. Ada gua kena. Oh, tak. Apa luwung ya nak sing bisa baca. Sing bisa nawang urupan ya sing nawang. Ya baca sing nawang. Buku kebit kapah-kapah ya mula. Tapi ya Ngayah masih masanti. Semangatnya luar biasa. Dadi yén bisa ngapalang, ngapalang. Langsung nyemak buku nyaluk kaca selem. Wah, waktu itu metatakan galung. Ah, dulang. Oh, dulang. Dulangnya juga tuh meli di galung gitu. Katakan dong, langsung ya yang maca yang sing dong bungutnya sepak-sepak. Purwo ningkang. Langsung ijo ajak pecalang. Oh, bading, oh, bading. Oh, suwet lagi dong, yen ngore ningkang di pura. Bading tuh. Bading. Makanya alit-alit yang nggih, yang matur, kalau mau belajar itu yang bagus, yang benar, yang baik. Kalau ada yang jaru-jaru, yang iwang-iwang jangan ditiru ya nggih. Sing bener kuwi kaya ngene kok. Niki lho. Purwa dani. Boten pura ningkang ya nggih, purwa kani. Arep terus. Jariteng ya. Ayo. Eh, kamu sendiri. Lho, kok nak dinamis? Ci melecehkan seni ya, ada cito. Kok melecehkan seni kok? Iya, ada rejang renteng, pojok, gitu, gitu. Ci cuma nunduk tuh. Sing ada. Oh, sing ada? Cuma kejadian. Kejadian ngene. Kurang tangi. Iki dulu, weh. Ya, Bu. Giring ayah kidung, giring ayah rejang renteng. Hah? Coba ganti BH dumun ya, Bu. Yang takut nih nyanan pegat. Lu benangnya kan kakek budil-budil. Kena orangnya belian, gunanya BH naik. Orang ya kok gitu meli di peken Raja Palo. Nah, tahu Palo. Enggak Palo. Belian gunanya BH tuh kayak tuang, huh? Memang ya tiang niat belian tapi masa cang beli BH. Men? Pis men bang ya. Oh, bang pis? Bang pis. Udah. 2000. Ah, apa sih 2000? Ini namanya di siu sih berongkos ini kan 2000. Aing sih man. Ongkos parkir. Begitu? Buat tekan di dagang BH pilih-pilih becik-becik. Dan asalnya cocok. Begitu? Tinggal tulis dagang kan. Oh, tepuk dagangnya? Tepuk dagangnya lain-lain jokot ke sini lain-lain. Waduh. Sing lamit udah di kulen, Ci. Nyén beli. Kulen, Ci. Dagangnya beli. Oh, dagang nak beli, Ci. Loh, waduh tawang nak belanja lecek len-len. Iya. Makanya pembeli adalah raja itu. Wih, sing dadi kita jadi menengah aja beli len-len dagang antos sama lu. Petakonan di kudo sih bayar baru mulih. Ngayah lantasan? Ngayah. Apa gitu? Nyeng, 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 pas. Tuh, pegat. Pegat BH nih? Pegat. Boleh nas gitu? Bingung. Iya, kan? Langsung ketoan. Eh, no, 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 no. Ane kene itu nang dia, ayo. Nudut nyonyone. Nyonyone beli kemana? Eh, coba lihat, Ci. Dia udah jarenten duduk nyonyo kene cerci menengah, Ci. Daripada sing duduk nyanan ben duka dane jero mangku ya. Nak sedeng ngastawa omah dikir. Wah, parang yo kira-kira itu ada nyonyo lilis. Jero mangku nyanan. Menengah, Ci. Sing dadi beno gitu. Sandal kulit wadah dus. Sandal kulit wadah dus. Alit-alit ya bagus-bagus. Kacang kapri wadah plastik. Kacang kapri wadah plastik. Istri-istri cantik-cantik. Cocok. Kunang-kunang ya peteng-peteng. Kunang-kunang ya peteng-peteng. Lanang-lanang ya ganteng-ganteng. Recang. Kok cara cang? Kacang kuaci wadah klopok. Kacang kuaci wadah klopok. Cang aja ci jelema bocok-bocok. Nah, yang penting ini kan ngidang lagu ngatur ngayah jadi dini. Nangun yadnya atma wedana cara jadi dari dini di apa adane di Banjar Tanah Bang. Tanah Bang. Kok kompang Banjar ini apa lah nah? Apa? Pemimpin kan ada luung. Nah, ngomong contoh, ngomong tuladan yang melah, dia pasti, apa dan labda karya yadnya. Jadi kéné, timpal-timpalé pang ada ajak ngatur ngayah beli. Luk muani cenik leh, tua bajang mapan jani né. Puspa jani kéné. Beli, beli jebuk. Kang sing medagang kok tak beli. Iya, beli itu artinya cara di Jawa emas artinya. Oh. Wéh, sini. Siapa? Yang. Ah, ini. Ada copot jarwo. Yang sangit, beli. Waduh, yé. Sangit bener sengeng boné oleh Pak. Sangit ini, Ngit. Sangit tawang, beli. Ada sangit nyinyil jo. Ngit, ada orang ya, pesuang banyi, Ngit. Nah, nah, nah. Jadi sampai jauh. Ah, jadi pesuang banyi. Aja. Iki nek mlih si pesu. Engkén nak pesu ada, ada pesu mau keladan. Ada. Apa sih tahu? Eh, bangkén dongkang. Kalau mikir pesu ya magending, pang tawang ngajak sekotabuan. Kocok malu karo pesu. Oh, gitu. Ah. Kocok malu karo pesu. Karo pesu. Oh, gitu. Ah, aduh, ampura, dadane jaran kami, dia ngocok tuh. Ngocok apa ya? Tidak ulah melaib, Nyi. Ngocok langsing, ngocok apa dia, Nyi? Katanya ngocok apa? Pegending, pegending. Pegending. Sekenan maksudnya sekenan ngocok, lamun mbok kebus rasane marep pesuang. Milu, sih. Eh, magending malu cara pergino-pergino to. Magending malu kocok langsing bemunyi gamel marep pesu. Oke. Ah. Nah, nah, antot nah. Bisa ngapa ya? Eh. Gending biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Biasa, biasa. Eh, sabar, sabar, sabar. Bijak cekuk bongnya. Dija ada sarai mau gending. Biasa, biasa. Ini ada sarai. Tak stres saya ngomongnya gini. Iya, gending ngeleannya. Gending apa? Gending gelotan Ciduri. Dija nyelingah gending gitu. Liu, liu, nanti kita, kita. Ini kayak gitu. Tepet kayakan, tepet kayakan. Kemudian ya kono nak yo milu. Live TikTok kono yo milu, live TikTok kikit sih mano. Man mawar kateh kan mbok pingsan yo. Yang magending ya, Tina. Nungguin. Hei! Siapa? Eh, nasi bunyi. Kok ada lelasan hidup? Ada saya ngomong. Singa. Sledét, cara sledét cangkuk. Untung ini ninggal bontang lurung malah pesu nyi. Ini kemudian tuh. Nanyong kancut sing bakat. Adi dah kancut itu nanyong nyi bisa sing bakat nyi. Coba nyumpuna, nyumpuna, nyumpuna. Ini sana. Oh, satu, satu, dua, satu, selet, set, cet. Batin nyi masih tegah. Oke. Au. Mana, eh? Jemak, ini jemak, biasa jemak. Jemak. Cek itu hari ini naik. Sing, jemak. Bakat nasi, bakat nasi. Man, ini nyanden. Aja nih, bos, bos lepan lelet ini di jelema. Kawangi bani lelet. Lelet engken. Mara nyi neked dini. Lamat, kanca. Lamat, kok nyi, itu bisa lamat, itu rasanya ini. Ibu-ibu nih, udah jam 5, nak. Beli, beli ngerti, nah. Beli ngerti, nah, nah, apa? Nah, apa nih, lanang gitu, nah, jam. Jam 5, cuma, no, 5. Jam apa sih? Kamu gini nih, lemo. Iya, ada nak nganten, nak nganten, nak nganten, nak nganten, cuma sibuk. Oh, ulah nak nganten, cuma. Nyén nganten. Kon, kon ponak. Oh, kon ponak nyén nganten. Ada cang nyi ben nganten. Apa kon ponak né nganten? Apa sibuk nyi? Hah? Apa sibuk nyi? Apa nak dong nganten? Oh, nganten keluar. Keluar. Ada kita nih. Ya, cuma anak ada pararem, ada apa adanya, awig-awig. Oh, ada awig-awig. Ampura niki, semeton, si anak wénten awig-awig gitu. Kengken awig-awig, ya, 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 jumah cang. Oh. Yén sing jumah cang to, sing dadi nyak nyuang satu banjar. Apa bé satu désa, sing, sing banget. Di masing-masing désa di banjar niki kan, kalau kan awig-awig ke diri. Iya, ada, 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 ada. dadi. Ngaden satu banjar sing bang. Oh, nyuang satu desa sing dadi. Oh, apalagi satu desa. Apa ben malih banjar nyuang sing bang. Nyuang satu desa sing dadi. Sing satu banjar sing dadi. Satu banjar sing dadi. Sing dadi. Né malu. Apa koné masalahné dadi bisa sing bangan nyuang satu banjar nak kéngkén? Yang satu banjar nyuang ngeladén sing idang. Yé. Sing ada banjar nyuang. Hah? Itu sih maksudnya nyuang satu banjar. Apa itu? Asalnya uli satu banjar, gitu maksudnya kata banjar nyuang. Ngramang kurangnya ukut ke sing ngramang. Bagian kelod sing masih bang nyuang. Ijo. Nganten bagian kelod sing bang nganten kemo. Ijo. Ke Tanjung. Oh, yang nganten ke Tanjung sing masih. Ke Tanjung sing bang nganten. Jadi gitu. Yang ke Tanjung ulung. Yang ngajak nang bes sing bang. Ijo. Ngajak kalah-kalah. Ijo. Kegigit. Yang nyuang kegigit. Petatu ni. Cang mati solusi jadi kemo sing nganten dadi. Kok Karangasem? Kacekik. Cang bohongin. Ayo nih. Nah, ada perarapnya. Nah, cang boleh ada perarap nih, Dodo. Aja pesanjang kedak nih pesanjang. Kadang tidak ada kamar sibuk yang tensi itu kan ada lo yang. Mana yang nih? Kan belum ya. Tumbén nih ada nak gelem gedé. Ini gelem kéngkén. Gelem. Gelem idan. Gelem lon. Ada orang yang gelem. Udah kan gelem orang kan beli. Mang? Kan ke dokter ya berjawa. Oh, bawa ke dokter. Rumah sakit. Hah? Rumah sakit. Oke, tuh. Ada. Ini bebayun yang jelek aja nah. Ini kan cara ampang anu pang. Pang seger ya. Yang dot nyekel seger sih itu. Heeh. Pola makan, pola hidup harus dirubah. Oke tuh. Ah, terutama pola makan, awak buat yang san tua, pola makan tuh harus benar. Mungkin banyak makan makanan yang bergizi. Oh, bergizi. Yang gizi ulung yo. Kan maksudnya? Makan harus, harus makan makanan yang bergizi. Bervitamin kata nak. Tahu maksud saya? Ah, banyak makanan yang mengandung vitamin. Vitamin. Ah. Vitamin apa kan berada ya? Y, A, B, C, D. A, B, C, D. Oh. Kemudian, ada di buah-buahan ada. Buah-buahan. Oh. Yang vitamin A. Ada di buah ané awalnya huruf A. Apa tuh? Apel. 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 Anggur. Ah, tadi mau cuma dia tinggal otaknya cair otaknya. Anggur. Ara. Ah, sing. Ara, sing. Aing. Yén ngalih vitamin B. Vitamin B. Buah-buahan yang mau huruf depannya B. B, B. Bangkuang. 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 Biu. Biu. Bakso. Ya, vitamin C. Oh, vitamin C. Ini macam-macam. Oh, ini macam-macam. Ah, halo, nih, halo. Nih, oh. Ah, C, cerme. Cerme. Ceroreng. Celagi. Celimeng. Hah? Apa? Celimeng. Itu ada buah celimeng. Buahné bebutuné macam tu ada celimeng. Belimbing. Hah? Belimbing. Ada beng bu, buah jako. Apa tu? Celuluk. Ada. Luluk. Luluk. Luluk, celuluk. Luluk. Yang asal lepuk jeremané mau gedebek persandang gedebek gedé. Eh, gedeg, gedebek, bungut sih. Nah, lamun seken nyedua kene-kene carane. Nggih. Lestarian seni budaya Bali boten sing seni tabuh, seni pertunjukan, boten. Apa dong? Seni sastra. Oh, sastra. Cecimpedan. Wah, bisa sih. Oh, wewangsalan doblan badan. Nih, ini, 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 coba. Nah, model ngene. Oh. Apa kranane cicingé ngetel posné? Plih. Né kamu saut sing plih. Eh, cicing gelem. Plih. Cicing rabies. Plih. Cicing buang. Krana cicingé sing buang, sing bisa makecuh. Makané ngetel posné, coba ya bisa makecuh, ngarebokin bungone kecuh. Kan sing bisa makecuh, ngetel pos. Hah? Sing mau ngetel apa nyi bisa? Nah, nyi bisa. Cicing nih. Cicing kuda batis nih. Empat. Empat. Majalan ya teka uling kelod nih ke ngajanan ke di pertigaan daun ini. Kalau yang angin ya, baik udah batisnya. Konyang apa batisnya? Konyang. Oh, makan. Beli. Beli. Saya cicing buang, Bu. Apa? Beli. Udah anu, cicing. Beli. Baik udah batis nih. Udah, udah. Betlu. Tadi betlu. Anggon leting sih kan ya. Padahal sing ngerti ini cicing, cicing baru kain-kain gitu tuh, Bu. Jalan, jalan. Angin ini nih, kamu kita angin ya. Noleh berkori seret, ada derak dari kali. Langsung masang leting. Tit, tit, tit. Kasih masang leting, tabrak derak, terus saya genggen, Ci. Cicing kok leting. Padahal ini cicing uang lah ilmu. Wah, adane cicing mejunin plastik, malah ada kene, Mas. Padahal kok meju taine sing ulung-ulung. Jangan simpan apa sing orang iki menengah. Apa bayar lagi? Nah, apa? Apa kranane siape suud nama yeh ngenyek? Le. Banyak duit yeh nih. Le. Bang Liut lah nih yeh. Le. Apa? Wah, karena siape suud nama yeh ngenyek, yo berpikir. Apa pikir siape? Sai-sai ngamah yeh kok sing taen menceh. Yo taen ada siap menceh sing ada. Paling-paling yo meju sambilan pret enceh tuh bocah. Om siap nih. Siap. Lanang. Apa? Dijawab siap apa mendem? Di dhuwur tembok e. Sing. Punya kayu e. Sing. Punya nyu e. Sing. Di bembang nih. Di tanlongi balik dangin, balik jauh. Ada. Sing ada balik. Ijo siapa mendem? Siapa mendem di kenahne? Loh, maksudnya? Kenahne mendem, kenahne sing. Ada pasang bawah lo. Umel ada cipare saklek bangko kene. Nah, bengkok. Oh iya, apa nih? Nebak apa yan majujuk, yan medem, yan nyongkok, yan majujuk. Ngebading, ngebading. Ada yan majujuk, yan medem, yan negak, yan majujuk. Nak mabuk. Sing. Nak bujuk. Sing. Nak lem. Nak siap. Bahas. Nah, wah, wah, wah. Ah, apa? Yan majujuk, yan medem, yan negak, yan majujuk. Apa tuh? Lolok cicing. Ratu Betara, pradina jaruh iba. Masa lolok cicing nganggon ngalih gaé. Bangun, teko gaé bongbonge. Teko bonge ya lolok cicing nganggon gaé. Jangan nawang, Nyi, sekan ci man, apa dan kursus nyi neliti lolok cicing nih. Kéngkén nanti bisa nyi orang yo majujuk, yo medem. Nah, coba cicing majujuk. Oh. Kan medem. Yén cicing negak. Berarti nyi pemerhati lolok cicing nyi. Asal ada cicing wani yo wong intip. Nah, orang sing sadong. Orang sing sadong mau tawang rasane. Ada orang. Pegawai, mau ngajak seni budaya ini. Orang lolok cicing. Kau nak dong, kau nak dong. Dong, apa yén majujuk ya medem? Eh, kau nak dong. Dong. Dadong dong, kau kene ya. Iya. Dadong tuh nak pragina. Dadong yang pragina. Sekan. Gambar lengannya jak pesu ya. Ya, dong, boleh kena bakar, namanya beda apa aku? Apa? Apa? Apa itu? Ah? Apa tuh? Seni. Wah. Langsung bahasa Inggris, uling di lolok cicing ke bahasa Inggris. Eh, jangan menang buku ngigel ya. Kan apa dingeh bedé ya ngigel? Ora cicing mau kerah di pempangnya ya ngigel. Ah. Ipuan ngaji. Ipuan, eh, puan, puan. Ke Tegal. Nah. Ke Tegal ada ngelesang. Ada danyu mulung. Danyu mulung. Langsung ngigel kerja renteng. Nah, pragina. Aman, aman. Ini, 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 ini. Lemo gegean saja nenek. Engken ibi. Engken ibi. Ibi ada nyu ulung. Ya betul nih. Ya betul. Kadén ngoyong. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Ulung nyong pingsan. Gamel kita dulu. Oh, gamel ya, no. Gamel. Malah jangan cuma ngigel. Wih, sedih. Ring Banjar Tanah Bang, Banjar Anyar, Kediri, Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Cara taktik, setir, yo. Engkén to kipak-kipak. Bapak Keputu Mirah alias Wayan Warsa. Kelian adat ring Tanah Bang sampun arsa nangun yadnya bakti ring almarhum Wayan Nyabro napi kukulun Sang Hyang Pitra. Apa napi Pitra? Apa dah? Oh, gitu. Mani ya kada gunung. Dadong rela bebas mangkin nembe malih ngaturang ayah. Wah. Sing jit, aduh. Aduh, jangan nasi katak, aduh. Wah, nasi katak. Nasi kotak tuh, nasi katak. Barokah kue-kue, barokah apa dan makan. Pokoknya terjamin makanan minuman. Masih kena gaul. Ah, bisa. Satu, dua, tiga, empat. Ayo, Kang. Tenang, tenang. Né wus-wus ya. Oh, kan wus ya. Apa wus celana menang? Celana. Lah, apa tuh? Keraras tuh. Menang mempelai. Dom, bangun, Dom. Dom, atur aja, Dom. Dom. Dom, bangun, atur aja, Dom. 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 Bangun. Nyén. Dom. Nyén. Terus sing dadong to, Mi. Cucun dadong. Mati dadong, Mi. Ya, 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 ya. Jalan, jalan dong. Do ragu-ragu. Glesin, glesin panganggon bungkung di sana. Bungkung memang. Kok bisa mekisin? Aduh, masih bangké mripit. Aduh, kalung, pedalam, kalung, macam-macam. Kejang teka bener ngisi. Jani kéné carané niki. Kéngkén. Pang sing pocol, Pak Tumirah ngalih dadong atur ngayah ka dini jeg mati. Karena luung tongos ya mati dini. Kéngkén. Yén dini mati yang makejang gratis. Aduh. Ah, mumpung Pak Tu lega jani Pak Tu. Kangguang dadong tiang papet tiang bensin. Sing ada srenden lungsuran angon. Sing ada sekah serep sing Pak Tu. Nah, jadi gini cara. Pang sepala né dadong ngatur ngayah. Pang sing pocol Pak Tu ngeningké dadong ngatur ngayah dini ke dini dadong jeg mati. Mati. Jak lengkap ayah-ayah. Iya. Pang taén dini nak ngeroras misi calonarang. Pang taén jadi. Nah, Pak Tu tenang. Ini jadi jak lengkap hiburné mereka prémon tuni lansia ngigel jadi calonarang. Eh, dadu terus sami. Sané uning neluh kanisti narang janu bisa ngeliak. Calonarang, calon. Oh, iya, kayak gaya. Aduh. Nah, jadi kéné carané mau ngundang. Hah? Ngundang. Kéngkén carané. Yé, pokoknya yang intinya ngundang tuh bayu pang gedé. Oh, gitu. Pang semangat. Ayo, semangat. Ayo. Ini semangat kayak bangkel dong. Siap semangat. Yuk. Eh, Ratu Drari. Eh, Ratu Drari. Sané uning neluh. Sané uning neluh. Apa seluh nyinyu? Aneluh. Aneluh. Anesti. Anesti. Beneran janu. Jalan celana. Loh. Celana. Emangnya sing celana uling tuni. Anelung janu. Beneran janu. Dijo ja kena deh. Nah, dijo, dijo kena, dijo kena. Nah. Di jalané. Di jalané, mati. Dini. Dini. Lebih makine jalan. Usul mangkene. Bangké nunggu kok. Dia bisa bangké di. Itu ada semut itu. Bangké jejah dan semut. Bakso palang jadi beketokan. Jadi ketokan. Di pasir, hei. Lautan. Hah? Itu kade. Meju. Ah. Udah tuh lihat meju. Segitu gimana? Yé, kita tuh dari sana sami. Pang sing pocol, aduh, dia main ngatur ngayah. Kéwala ke dini jeg bangké yo. Nyén aja panen, bisa ngeliak. Liak sok kaju-kaju. Sekelut-kelut. Wéh, bak-bak bangkén dadong dia jadi. Tumbén, tumbén ada bangké bangun nyelek jit. Kenapa? Ini jebok mau nyanyi jalan. Kita lalang. Iya, nah. Nah, bersinawan Tabanan, Tabanan ya, Gung. Silakan tidur dan bermimpi buruk. Ayo, Gung, undang liak. Undang liak di aku sedang. Ayo, undang liak di Tabanan, Kadong. Kadong juga dipicil liak di Tabanan. Pengurus kabupaten liak ini. Bawa Pak Pengangge Sanjaya, Dadong itu ngeliak, eh. Nah, nah. Kalau nak di tengah kan. Ada gitu loh. Agak di ajang pulau itu. Dadah dumun, oh, paha dan ngantar paha. Karena ada kena politik. Paha wi aku. Sakit sempitnya nang paling cek Dadong ini, nah. Wah. Yang punya paling jit orang dong. Dong mati, bisa cai mati malu nan. Mana karuan nyuh dong malu bisa bungsin dong malu nan. Bisa dua malu dong. Oh, kan karuan nyuh. Oh, kan, ngerti, sing ini aja ngomong kain cicing lah. Yang ngerti sing kain cicing ya nggak ngomong. Apa sih ngerti? Lolok cicing ngerti ya. Eh, wi Agung. Konen karuan ada dongkol mati malonan. Bisa cai mati malon doang. Angkal YouTube mati sukit tiwas mau makejang atau nak atur lagu jadi manusia tinggal berusaha. Di hidup lagu mau pitulung ken kramo nekut ketunan. Di hidup lagu mau punya ring manusia ring dapat taruh ketunan. Hidup. Ini pahanya. Ya. Bangkem ya. Hah? Ya, ada tuh. Dia kata gila. Kan, masih cuma lu, kalau udah gua mikir di Ya, kenapa? Sabuk tiang, sabuk poleng. Empat atau lima meh. Bisa kan makan yang Yang Oh, ini nagak nih, kan pun jadi anu ada nak urin dadong, alih, kakak sih nak len, alih. Oh, kan masih sengak tadi calon bupati kalah sing kanggo aing ini. Nah, ngomong aing. Ngomong apa liwat? Nah, kan lah hari oh dadong tadi nale. Yo saya nyatuang Iwan, dadong kan milu nyatuang yo gitu. Pas aja kenyataan memang dadong bobok. Saya dadong bobok kan gitu nah jadi langgar seumur hidup mau kalau becik untuk orang banyak panggilan boleh mandi mati ngelah nama yang harum. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Sampai pagi. Dia dong. Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh, loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Dewi Saraswati. Loh, loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Itu Banyu Pinaruh. Saraswati, memang ini Banyu Pinaruh. Cukup bongelan. Ah, datang belakang ini. Hah? Lawan ini kain cicing ya? Yo, bebede, kang ede. Cocok aja, satu tampal bungut kita. Eh, Dewi Sri Dewi Laksmi. Oh, Dayu Dewi Laksmi. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini adalah saktinya ibu-ibu sebagai pendamping, sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Tahu nggak, ada tahu nggak? Belum ya, pembela wanita. Dengarkan, wahai laki-laki yang ada di Banjar Tanah Abang, di mana wanita itu dilecehkannya? Di mana wanita itu? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Yo, ngomong Di sana akan menemukan kehancuran. Kehancuran. Dalam Wiracarita Maharamayana sudah ada contoh wanita dilecehkan. Oh, nasi pecel paha lele. Ini singkat, diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Yang terjadi? Negeri Alengkapura Rawana hancur lebur dan mati oleh wanita. Nah, Ula-ula. Baca, baca Dewi Sita bakat culik ya. hancur, kata bapaknya. Yang sebenarnya namanya kan cicing ya. Lah, uji ngamah, Bu. Bapak laki-laki saktinya tuh nak luh, batin saktinya luh tuh bagaikan tanah. Oh, tanah. Tempat kehidupan. Tatkala madan tanah ibu ya nak luh, kemudian hukum madan ibu. Apa tanam pecelak di tanah kita mentik. Mentik. Tanam cai nyelah apa yang dia ni mentik apa apa. Biu. Sing mungkin duren, impossible. Tanam nyelah apa yang kuah ni mentik apa apa. Bos, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru, bapak dan sosis cedak aja ibu ni. Sia bulan panak lekad itu hebat seorang ibu, padahal semua sosis. Tapi sosisnya sing cedak tanam sing. Maksudnya? Nak bin ancit. Bin tanam, bin ancit. Mau sosis dadong tanam itu mé berat ini. Itu sih bibit sosis, ah. Yang masalah genongi. Katanan cuma. Mana tuh? Sosisnya berat, nah. Oh. Yang cai nyongjong tanah. Udah, udah, udah. Sedalam-dalam congcong cai tanah apa besu? Iya. Nah, itu ada pada ibu peduli air adalah sumber kehidupan. Begitu juga pada seorang ibu. Setuju. Ih, mana orang apa nyongjong, kurang nyongjong, apa besu? Iya, dia masih mau. Apa besu congcong di kurang? Iya. Air kehidupan. Tapi kan pedih-pedih. Jadi apa? Porno buang. Jero mangku cerita cerita, cerita, cerita. Jero mangku cerita cerita, cerita. Jero mangku. Cerita sing yé. Sampun negatif, oke, Bapak. Sampun negatif thinking. Yang raos itu nak ada positif. Kecil itu kecil kan tirta. Agama Hindu, agama tirta. Buddha ya omong jadi gedén raga nanggung yadnya, déwa yadnya, pitra yadnya, buddha, buddha yadnya. Pemrakat, pemutusnya pasti kau tirta. Pitra yadnya, dengan menjegara gunung, ringyang ring rajan, pemukut tirta. Dinahan cukup hidungnya. Turun tirta saking luhur, pemangkuné meniratang mangulencok, muncrat bungur. Nah, pengku. Sebelah pengku. Pang luwung iraga menyambut raya ada désa adat ini di Banjar Tanah Abang, maro jak onon sing cerit, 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 pasti kita manik ke negara gunung. Yang keceritin, keceritin. Besut, keceritin, maro menek, tas patrul suksma, tis, tis, tis. Oh, malu dong mau kecerit. Malu dong, tuan mau kecerit, maro menek, tis. Sudah cuma, Mas, yo. Apa maksudnya? Cuma kan mau kecerit malu. Besut kecerit malu, tis, sesat. Ini maksud sih. Gitu, Bang. Makecrit malu tuan, maro menek tis. Coba, cuma kita, Bang. Maksudnya? Besut makecrit itu maronya tis asal. Apa sama tis? Nah, sih. Wéh, nak makecritnya pang nyama berayo kan maning ke gunung, diajeng di petang di Lawah, dia pasti ada onyo kecrit. Makanya besut makecrit layu jak makejang maro matur suksma ring Sang Hyang Siwa Raditya. Tis, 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 tis. Atau nak menek crit, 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 ngono. Pasti tis, tis. Wah, ini mana, Bang? Aduh, ngomong rayo pekerja pekenyong ini di Tanah Abang, lah nanya lebih. Ngecen né kuang, né kuang. Alih né lebih mengenap nak dua beda. Kene urin satuan. Awak tiang jero, makin tiang masatwa kidik panguning, ngudiang raga di Bali. Useng nak, apa dan ngaben mesti nyekah. Pedulin antuk mapanes dan metelu bulan puniki kawit. Mengah ring aksara aji kala tatua. Duké nguni Ida Sang Hyang Siwa sareng Ida Hyang Déwi Durga masesanjan. Macecingak ring jagaté, rauh ring luhuring segara. Wénten angin ngelinus. Mongkab busanan Ida Déwi Durga, Déwi Parwati. Déwi Parwati. Kepit. Metu kaman Ida Sang Hyang Siwa. Ngedél kaman Idané. Di dhuwur. Diulin ditu di akasa, nulung di segara dadi manik. Pasih. Pasih. Oh, gitu. Kebos segara sing ada manik lah mati sananing bemino di pasih. Oh. Wah, kantas ngitung Ida Sang Hyang Waruma nunas Ida Betara Déwa Dana Sanga pang sida ngelebur manik di tengah segara. Rauh. Lantas Ida Sang Hyang Wisnu masrana bendon bingin. Don binginné lantas supat aténé manik kejedar. Supat manik bener. Senjata Déwata Nawa Sanga sing nyidang lebur manik kéto saktin kaman Ida Sang Hyang Siwa. Don bingin anggoné. Don bingin ada sen. Ada hubung dan menyekahkan ke bawah sekah. Disuba kelebur lantas Déwa Ratu. Lekad raksasa. Mas, manikné dadi raksasa. Nggih, to dané critayang titiang mangkin niki détya raksasa né lekad di alas. Di segara né. Wah. Saksana diwau mas détya niki gelur-gelur paku dijagake di mayapada. Raup-raup, kauk-kauk, nakon mémé bapa. Saya Kilania. Yéki raksasa apa ingan ika? Sing kéto, sing nak lekad raksasa. Oh, raksasa nalin pis. Begitu lekad kenakan wari-ari né. Nyang, nyang, nyang. Bapa, mémé. Lain hari-hari lekad kéto. Nyang, nyang, nyang. Lain lu hari-hari lekad to. Nyang, nyang, nyang. Bapa. Mémé, mémé. Bapa. Nyang, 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 nyang. Nyang, nyang. Nyang, nyang. Enak nu mara lekad kan masih nyonyok. Saksana. Bapa, nyén bapan ngongé manusa. Wara kena, wara kena lamakané ngong bau rekem. Nyang, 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 gitu. Manusa. Nyén bapan ngongé nyonyok, nyonyok, mémék, nyonyok. Enak warahaken. Siapa yayah rena ingandika? Teka nak, ya nak alit teka nak nyonyok, nak nyonyok to kéné kehidupan. Kalau pidan jani nak pemeleneng, Bu. HP jadi penudan kalah nyonyok pun HP. Tapi mau kita dajan umang, dia mara lekad, betul baru bisa megang HP gitu kali ini nah. Blak, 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 sing bakat kali apa ya ngeling gue rana ba nyonyok nyak sing. HP ba ngil yo. Apa dalam nang ibu-ibu ini nih, Bang. HP ba ngil yo. Warahaken manusa marep ring jagat raya, yan tan sida kumatur, lah ketada mangkin lawan palastra basmi buta pengandek kaya mai. Bes lantang. Orang-orang ini memangnya sing ada manusa banding orang kalama jadi kita artinya. Ayo, yo. Ngomong yan tan warah. Tadah. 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 Gedang tadah. Gedang tadah. Suwiran lekad ben don bingin. Ini suksuman, jadi mau kebar. Wih, yang rada. Wah, nanak raksasa apa yang aneh kau? Lamakane kita mau siapa bapan tem ibun tu. Lah, umatura, maka ring Siwa Loka Sang Hyang Siwa benar. Kemo yen cai kemo, kemo, kemo ke Siwa Loka itu takon yen bapa wae. Nak tau sanane urip di bumi. Wah, ngerti iya. Nih? Yan semangka enak. Adi semangka enak. Apa? Yan semangkano enak. Oh, yan samangkano enak, tumujuk tumiber maharwan dening Siwa Loka. Nak sakti raksasa bisa makebar. Wah, sing perlu muni tiket Garuda Airways. Wah. Oh, enak, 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 enak. Apa mantra? Sakjani. Sakjani. Apa, apa, apa? Buka celana. Tanya kalau kau meju. Saksana gitu kan raksasa. Saksana. Wah. Oh, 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 adi cara pang-pang. Kewah, ternyata kewah ngalih gaya. Apa misi satu? Wah, tumiber maharwan dening Siwa Loka sira yang Raksasa. Raksasa Bima niku. Bisayo, biprayo atangkil lawan Sang Hyang Siwa. Biprayo atangkil lawan Sang Hyang Siwa Dewa Ngaya. Ah, Dewa Ngaya. Siwa Loka. Siwa Loka. Saksana tumiber. Saksana tumiber. On. Antian prapta mahawaning Siwa Loka. Antian prapta mahawaning Siwa Loka. Aduh. Kénten saktin raksasa kaman Ida Sang Hyang Siwa. Boket nih. Bo ceritane. Mara melindar cepok boket. Ah, bener benteng keluna. Angkit kita. Pakulun Sang Hyang Siwa, mong raksasa biprayata tanya, wah, mijil lepu Sang Hyang Siwa. Hah? Pakulun Sang Hyang Siwa. Pakulun Sang Hyang Siwa. Ngongatang kila. Ngongatang kila. Lah tumedun Hyang Siwa. Lah tumedun Hyang Siwa. Ngong bipraya atatanya. Ngong buaya. Atatanya. Atatanya. Buaya atau tonyo. Mentok kan? Mentok kan? Itu mentok kan? Ngong bipraya atatanya. Oh, cukup. Cukup. Dorang cukup apa ya? Dorang. Apa, eh? Cukup, eh. Ini, ini, ini. Aduh, kadangnya ceritayang titiang mangkin wus raksasa niki makeber di Siwa Loka, Sang Hyang Siwa tedun wus karena saturan Sang Hyang Kala. Inggih. Laksana mijil sira Sang Hyang Siwa lawan Dewi Parwati. Ari wijil sira Sang Hyang Siwa marwantani kunang Siwa Loka. Mijil. Genit, genit cumuh ngonge. Aduh. Galungan, galungan Hyang Siwa ngangsut. Nyelongkep galungan. Sang Hyang Siwa cara bojog di alas kedaton. Bok, nyén, nyén oleh jadi Sang Hyang Siwa. Usul lah jenang, eh. Kang Urin sing ada né, kita pakaian, Urin sing ada pakaian apa, Bin? Saja dia, perino japat. Aduh. Ya orang yang batu mirah yang dok meletoknya mendek tu. Nah, ini Sang Hyang Siwa, Sang Siwa. Nah, nah, awak niki nak versi bondres nggih. Nah, yang tak satu niki nak gampang niki Siwa blolotan ya namanya. Nah, yang pesu. Sang Hyang Siwa pidan nak putih nih pidan. Tadi gitu. Pidan lekatnya prematur. Kok gitu? Sing ada inkubator pidan. Man? Dipunapi jangok ini tadi. Mawas-awas sira Sang Hyang Siwa menawi anda rauh-rauh kang ajak-ajak tumedun sira Sang Hyang. Apa lah? Awas, mawas-awas sira Sang Hyang Siwa. Saksi bisuk. Cang biasa-biasa kena. Nah. Sang Hyang Siwa nuli-nuli adina ado nak kau-kau, nyen kau-kau gitu, bahasa Bali dadi, bahasa apa kena cie? Oh, nah. Bahasa Inggris, nah. Why you Miso Ceteri? Yes. What happened in the Oh, this the Siwa, Siwa Loka. Ada, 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 gagok benyah, saya tadi benyah, benyah. Enak, kayak gitu, bisa, sih. Mawas-awas sira Sang Hyang Siwa tumedun mariwantani kunang Siwa Loka. Teduh. Nyang, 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 nyang. Liwat gua dem si nyedet, ding. Dengan iki sing cocok nyedet. Yo, mesti nyedet. Oh, yo, mi boy. Jadi, kau kan rabi ya, Dewi Parwati, Dewi Durga. Itu betul. Iya, iya, Dewi Parwati puingane kelah tumedun pepareng, ya, pantakan itu. Pantakan itu. Adi Dewi Parwati dia pesuang ibu dulu. Ada. Oh, polos, polos. Tuh, cang urin. Tone, tone. Tone, ganti nanti. Yai Dewi Parwati. Yai Dewi Parwati. Lah, pepareng jelawan kakang tuh. Oh. bojognya, siapa mengelak tuh, si Parwati lo, Parwati ada tuh. Ternyata sini nak angon kéné nih, angon bojog Ramayana nih. Kan ini anak bojog. Bojog. Ini mana dong? Ini Déwi Parwati. Tahu. Ada bohong di sana Siwa nih. Bohongnya nih. Ada gitu? Aduh, dingin-dingin awak cang kéné Déwi Parwati. Masa cang mau kurang aja dongkang, tidong, brekan boyo. Panjenengan ki lungkap anak kangwa ya perlu bapak ya. Wih. Bonek lu ini mati. Hadiah ngapa Déwi Parwati cukur laki? Sana kena main sana. Adi Déwi Parwati I Déwa. Lah, coba dong. Betul, kan Déwa Siwa. Aduh, apa? Eh, Déwa Siwa, Déwa Siwa. Lawan kakak. Lah, tumedun poingan ika, Yai. Ayo, ye. Eh, Bapak Dek, bunga mana? Ada awak ni, lah, bunga, eh. Eh, lima ni, lima ni. Déwi Parwati. Lima ni. Woi. Aduh. Kan, dia mau jadi bunga, nah. Sumpah, anak. Hari ini ya, kéné ni, boleh kak, kéné ni, mau. Ipel. Ada apa Déwi Parwati buang? Si gendut. Mudra, mudra. Mudra. Eh, kéné. Pesu nak ibu. Hari biji, halus ni. Hari biji. Eh. Hari biji. Hari biji, sira Déwi Parwati. Mudra, mudra. Apa anak itu? Acting mah Déwi Parwati ni, lén dong. Coba jadi ini namanya lapan. Main lapan menengah. Lu ribut dia tadi Déwi Parwati. Eh, Rijal, nang majalan kéné majepit. Rijal, sira Déwi Parwati kéné majepit, eh. Oh, sendok. Éné besu. Majepit né, majepit. Ah, majepit. Jangan gedé. Oh. Jepit, jepit. Apa kéné ni? Kan mau majalan kan. Majepit. Ke majepit kan ke mau. Apa? Sang Hyang Lato-lato majepit. Kamu, kamu, kamu nih. Kenapa sih, Bang? Ah, tuh, baru. Kenyang deh, kenyang. Mau kenyang nih sih nyangkuak legu. Kenyang. Enggak. Kenyang nyedut. Singgih, kakak saya. Eh, Nek. Mau nih, mati. Ini Déwa, Déwa Siwa, Siwa mekekeh. Jangan ada yang itu tuh mau yang. Inggih, kakak. Kakak Sang Hyang Siwa. Kakak tiang punapa? Kakak tiang punapa? Lah wis tari anak kena. Lah wis tari anak kena. Lah wis tari anak kena. Lah makane sira ya mawon. Apa orangnya? Yai, iya ki ana raksasa pedakan tangkil. Eh, ada raksasa teka main tangkil. Lamang ki ada tanya. Eh, kita raksasa. Weh, saya raksasa dia. Nyang, nyang, nyang. Cai teka mai basa-basa. Apa alih ci mai? Sing lagae ci jumah ci ni. Ri wau karengan sira. Thank you. Itu. Segera, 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 ayolah. Agia. Segera. Ada motor tuh. Ngong noro pawanehan sira Detya Raksasa. Ada tanya. Ada tanya. Siapa bapan ngong mémén ngong? Siapa bapan ngong? Siapa mémén ngong? Apan Paduka Betara wasi kanang jagat raya. Apan sira Betara nguasa jagat raya? Kan? Nah. Kan? Nah. Wah. Anu mejujuk medem. Negak mejujuk poinan itu. Udah, Déwa Sang Hyang Scooby-Doo ini. Enak-enak warahaken. Ora nyani, eh, raksasa apa kita? Eh, Déwa raksasa, Déwa. Apa no ring swarga loka, siwa loka, tanano, detya, raksasa, manusa, déwa, asiung, macaling gitu. Mapan dini di siwa loka sing ada déwa, buta, raksasa, macaling. Lah makanya kita mau ke siapa guru rupakanta? Nyedot di déwa nawang nyén ramane déwané. Pungal siung to mangke ke kajang perang. Pegatan caling déwané, kene déwa. Saut. Ah. Ah, nging tanci. Saut. Wah, yan mangkana. Wah, yan mangkana. Apan ngong melad lamakane mawruh siapa guru rupakan? Apan ngong melad lamakane mawruh sira, oh, guru rupakan ngong. Lah mangke pungal siung ngong. Mangke pores siung ngong. Jadi mangke pores tetap kali ngong. Mangke enak apungal siung ngong penyangkut. Tak ini, Pak. Sak, sak. Eh, sing caling cang. Sing caling nih. Ada gegian. Ada Déwi Parwati gegian nih. Yan tanano caling gunung buglu. Rezeki ya tak? Ah, tetap caling. Saksane, oh, apungal siung sira. Jadi, iya. Pegat bong, Ci, pegat bong, Ci. Caling apa? Caling, pedek ketus caling ada. Tap caling tak. Oh, iya. Orang ini. Eh, kita raksasa. Eh, déwa raksasa déwa. Lah makane kita mau roh. Pang déwa nawa. Guru rupakanta lo merupakan. Ramane déwa sing ada lem. Bapan to ingulun Sang Hyang Siwa. Andi guru rupane, bapane déwa sing ada lem. Bapa mula bapan déwa nih. Ipun to Hyang Déwi Parwati. Nih, méméné déwané Déwi Parwata. Déwi Parwati. Ini Parwata. Mémé. Lain mémé ngong. Jejak Déwi Parwati. Nana, gitu lah. Panaknya kenapa? Aduh, di sini ini malu ketemu. Ah, musim. Tapi malu kadang ajak mémé, tumben ketemu ajak mémé kan. Mama. Mémé. Mémé. Aduh, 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 Ci. Apa? Apa ada, Ci? Ngancer pipit canek kancing jaong nih, no. Isi kancing jaong nyonyok mémé. Ngincer peleng nih. Apa tuh? Jumah tuh kejadian. Kejadian rumah. Kucil rumah kurang ya. Ayo lah nak lo di sisi cewek, begitu. Kan BH sih udah beli tuh. Lah kan sini, kan BH. Begitu pisang kan kurang bermakna sing nggak bulat mereka pokok petang kapak petang kapak jambu. Separi muka apa? Mana do kancing yang mana? Lemang oleh. Welcome. Balik ke kancing paku. Nah, cring, cring, déwa. Apa kranane Aji? Woi. Mana nonton kan? Jalan ni cara alu betak. Apa matang nian di ngulon bapan to? Ngardi nganika menadi orak nitya. Apa kranane I Dewa lekad dadi raksasa? Anu mengaring aksara aji ri. Tuh. Mapan begitu ada sastra aji ning ngraosang madan Kala Tatwa. Brahman Atman Aikyam. Brahman Atman Aikyam. Atman manunggal lawan Sang Hyang Brahman. Atman manunggal sang dengan Brahman. Sangkanian rondon waringin sida mas lan sida kacunduk lawan mapan tu. Nah, ulian don bingin I Dewa ngidang kasupat lekad tur maning sida kacunduk lawan bapa. Oh, matang nian marikanang pitra yadnya, Sang Hyang Atma maka simbol. Rondon waringin sida nunggal lawan Brahman. Tuh, mapan andi ada upacara ngroras cara jani nganggon nak don bingin. Simbol Atman itu tuah don bingin. Sida nyikiang Atman tekening Brahman. Angkala pungal rikanang siung tu. Bukan caleg Dewa nak tetap apa mana? Lah makana sida kacunduk lawan guru rupakan tu. Pangidang Dewa kacunduk tekening bapa. Oh, matang nian makanan dening upacara pitra yadnya kadure dening upacara matatar. Tuh, sangkale yen nyunyun itu yadnya ngroras, nyekah keraosan patut keduluran ban upacara matatar. Riasu wus paripurna ikanang yadnya, yadnya, ikanang pitra yadnya, suksemania lamakana rikanang keluarga maring jagat raya mangkana juga marining siwaloka sida mapupul kunang keluarga bapan to ibun to nanak to kakiang to. Yen suba to majalan ya upacarane matatah to maning nyekah pindan di kali kedituane sida Dewa kacunduk lawan keluarga ada i rama, ada i pekak, ada i dadong, i kompiang, i kaki. Dijang mapupul lantasan itu yen sing sangi Dewa sing matatah, sing Dewa nyidang kacunduk itu di swarga loka. Yan guru rupaka tan sida angadakaken ikanang upacara matatah. Nah, yen sing ira rama nyidang nyangih nyipianak. Riwekas palastra yatut jumujuging aning yama di loka. Pindan mati Dewa kok yama di loka. Sang Hyang Atma Bipraya. Maring kawah candra di muka ngutgut bongkol tiing petuk. Itu Dewa Atman bapane Dewane di kawah candra goh mukane ditu makpak di bongkol tiing petuk. Apan darmaning putra dana ring rama. Mapan darmaning pianak mayautan kira rama. Mangkana juga rama rena ring putra. Itu masih utang rama teken. Sida paripurna pascat labda sida sidaning don kunang yadnya. Tuh, ngranang jani yadnya sebut nunggil sida majalan labda karya ikang yadnya. Nanging, Coba. Yadnya tan unang kecacaban kecapuh manawi ciwak parusa amak brandya. Yadnya sing dadi dasar isining kenek. Wah, jelik. Munyi ane kasar-kasar. Ikang manah setiti jati nirmala maka sidaning karya. Dasarin ben keneh ane las carya suci ning nirmala. Do ngramang liu lahang, do ngramang magadang kelemah kepeteng. Angkala mula mayah utang kapining i pianak. Metatah mayah utang kapining rerama guru rupaka luhurne ada marupa pitra yadnya. Ya. Tadi asapunika Ratu Ida Dane sareng sami pamekas sane nyarengin rikalaning nangun yadnya pitra yadnya puniki dumugi antar labda sida sidaning don terlali titiang dewek ngatur suksma ring krama banjar tanah pamekas majeng ring dane jero kelian adat Pak Tumirah suksma taler dedangan dumugi punapi punian Bapak jero keliane Ida Sang Hyang Paramdesa ke bawah Sang Hyang Cahya Sakti sampun uning. Abesik lahang telu tekana, telu lahang nenem tekana. Mrika nggih, nggih, asapunika ngiring. Tiang dumugi benjang Negara Gunung margi antar wus maga malinggih ring wong telu, iringan sampun malinggih leluhur. Nggih. Terus cepokan mati ikut Negara Gunung kan, jan masidan sadina-dina rapat antuk Yadnya kabaos banten saipan, yan nuju rengan pungambek sebatas canang asepit sari, mangda suéca leluhur ngicén pamargi. Riwastu prasida ring seni keluarga asa asih asa paraspara sarpanaya, asing jinawi lada karya, asing jinandur sarwa mupu, gemah ripah loh jinawi, dirgahayu dirgayusa. Nggih, kadi punika, ledangan kita bantu cara ngesengampura sinapican antuk parama santi. Om Santi Santi.